السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركيي برعلم علماء برحبايب ينسئ جنتي baratuan guru penurus masjid serta keluarga besar penurus masjid imam muazzin bilal jemaah bapa ibu kaum muslimin muslimat mukminin mukminat semoga senantiasa dimuliakan dan diberkahi Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah wa syukrulillah kita selalu berajar, belajar untuk mengucapkan alhamdulillah. Dalam keadaan senang, alhamdulillah. Dalam keadaan susah, alhamdulillah. Dalam keadaan sehat, alhamdulillah. Dalam keadaan sakit, alhamdulillah. Dalam keadaan ditusuk, alhamdulillah. Terus alhamdulillah. Dah ada penggantinya. Justru ucapan alhamdulillah saat musibah jauh lebih indah dan kemuliaannya di sisi Allah. Karena kita masih berkenan memuji Allah walaupun yang datang dari Allah ujian. Beda ucapan alhamdu ketika senang sama ucapan alhamdu ketika lagi susah, lagi menderita, lagi sakit, lagi diuji, lagi tertekan, di situ terlihat apakah masih berkenan mempuji Allah atau tidak. Makanya orang yang ditimba musibah, kemudian dia Allah, masih... apa yang dijanjikan oleh Allah untuk hamba itu? Qala Allah lil malaikah, ibnu li abdi baytan fil jannah wa sammuhu baytal hamd. Wahai malaikatku, bangunlah rumah di dalam surga.

Apalagi ada berita wafatnya fulan, wafatnya guru, wafatnya apa saja. Bahkan bentuk tulisan, tulis tulisannya turut berduka cita. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alhamdulillah mana? Alhamdulillah mana? Yang duluan Alhamdulillah baru inna lillahi. Kenapa Alhamdulillah sebelum inna lillahi? Tunjukkan keridaanmu terhadap takdir. Tunjukkan keikhlasanmu terhadap ujian yang kita terima. Apapun berita yang kita dapat menduka kita, melukai hati kita, tetap kita berkenan ucapkan Alhamdulillah. Saya ditelepon istri, anak jatuh. Agak sedikit, tidak sampai batah, tapi kesiliuk tangannya. Sampai so, dia nangis-nangis. Dia menceritakan kondisinya. Saya Alhamdulillah. Kau Alhamdulillah? Alhamdulillah. Semua tidak ada sesuatu yang terjadi di muka bumi. Pasti atas izin Allah. Tak mungkin terjadi sesuatu. Jangankan terjadi ucapan pun atas izin Allah. Tak ada yang bisa bergerak. Dan tidak ada yang bisa menggerakkan apa-apa. Kalau belum diizinkan oleh Allah kita dan dunia dan segala isinya milik Allah. Jangan ada yang merasa diri hebat. Penguasa pun tidak bisa menggerakkan apa-apa kalau belum diizinkan oleh Allah. Makanya jemaah sekalian, ketika kita mendapatkan berita yang membuat kita sedih, yang membuat kita terluka hati, jangan lupa ucapkan Alhamdulillah. Karena makna ucapan Alhamdulillah ketika respon pertama, sikap pertama dan utama terhadap takdir yang diberikan oleh Allah. Sepertinya apa? Ya Allah, ini ujian darimu, Alhamdulillah. Ya Allah, ini takdir darimu, Alhamdulillah, saya masih berkenan mempujimu. Berapapun ujianmu, Ya Allah, saya tidak akan melepaskan lidahku mempujimu, Ya Allah. Karena ketika kita mempuji Allah hanya di saat senang, saat dapat kelancaran, ada penhasilan proyek berjalan lancar, Alhamdulillah biasa aja. Tak ada bunginya, tak ada keindahannya, tidak ada tersuntuh hatinya. Karena senang, lagi senang. Wajar kalau ucapkan Alhamdulillah. Apa kabar? Alhamdulillah. Sudah makan? Alhamdulillah. Tapi cuba, lapar enggak? Lapar. Bisa enggak bilang Alhamdulillah? Enggak. Alhamdulillah. Alhamdulillah sakit. Alhamdulillah ini keadaan saya. Boleh sedih. Boleh meneteskan air mata terhadap musibah. Rasulullah pun menangis. Rasulullah pun sedih. Sambil Rasulullah SAW ketika wafat anaknya Ibrahim. Anak bayi masih 6 bulan. أبكت نبي محمد صلى الله عليه وسلم إن القلب ليحزن وإن العين لتدمع وإلى فراقك يا إبراهيم لمحزونون ولا نقول إلا ما يرضي ربنا الحمد لله إنا لله وإنا إليه راجعون أبكت رسول الله هاتك من سديه mata kami meneteskan air mata atas perpisahan dengan engkau wahai Ibrahim kami sangat merasa kesedihan tetapi kami tidak mau mengucapkan selain apa yang diri dari Allah subhanahu wa ta'ala Alhamdulillah inna lillah wa inna ilaihi raji'un kalau kita bisa belajar menucapkan Alhamdulillah ketika musibah dan ujian, Wallahi akan Allah ganti dengan ketenangan yang luar biasa. Tenan hatinya, tenan sikapnya, bahkan ucapannya baik. Tak mungkin orang yang tenan, ucapannya tidak baik. Pasti kalimatun tayyibah. Tapi kalau tidak tenan, gelisah, tidak terima kejadian, namuk, marah, emosi bisa menjadi bermasalah besar. Bahkan bisa menakibatkan yang lebih besar. Saya pernah kejadian, tapi Alhamdulillah saya bahagia karena Allah yang menanugerahkan. Semenjak saya belajar, membiasakan diri, ucapkan Alhamdulillah dalam musibah apapun Apapun musibahnya, tak pernah Alhamdulillah terlalai atau terlupa ucapan Alhamdulillah. Empat tahun lalu, pernah hilang mobil saya. Atau istilah lain, dicuri mobil saya. Keluar dah habis, habis subuh, mobil saya tidak ada. Di depan pesantren kami di Jakarta. Dan pesantren kami di Jalan Raya di kampung Melayu. Salat subuh keluar, mobil tak ada. Saya berbaik sangka. Mobilnya ke mana? Mungkin ada yang bawa adik saya atau penjaga atau supir bawa ke mana. Kenapa saya berbaik sangka? Saya tidak mau berburuk sangka. Berburuk sangka menimbulkan fikiran yang negatif. Satpam, penjaga, ada posisinya di depan mobil malah tidur. Baru datang anak dari yayasan dari dalam dia turun dari lantai atas baru dia kasih tahu kayanya mobilnya dicuri. Dari mana bisa tahu? Ada di layar karena ada CCTV. CCTV ada akhirnya ternampak di dalam di layar. Begitu saya sudah meyakini mobil saya atau dicuri mobil saya, alhamdulillah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Um. الحمد لله إنا لله وإنا إليه راجعون اللهم اخلف لي في مصيبتي أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها يا الله سمبرنا كم بحالة ترهد مصيبة ينسي هدبي دن قنتي اللي ببايك بقيت سيا نايك من لهاد دي لير أدم بات أوران أمبل بنكر مبنيا ماتي كان سنصرنيا دن بوا برقي سدن كان ست بامتي دور Di depan mobil tidak hampir dua meter antara dia sama mobil, tapi mungkin sakin khusyuk dalam tidurnya tak terasa. Sambil ada seorang maling dia mundar mandir memperhatikan, terus jangan sambil bangun tiba tiba si satpam hilang. Sambil satpam datang minta maaf saya bilang bukan salah antum dan tidak ada salah siapa siapa. Allah takdirkan, jangan melimbarkan karena takdir menyalahkan orang lain. Allah yang mentakdirkan, jangan kita melimbarkan kesalahan kepada siapa-siapa. Kita harus salahkan diri. Salah saya apa sama Allah? Dosa apa yang saya lakukan sambil Allah berikan ujian seperti ini? Itu yang membuat saya berfikir. Akhirnya saya berdoa. Ya Allah, kalau memang orang maling ini, dia menambil mobil saya ini dan dia curi mobil saya karena betul-betul lagi butuh lagi ada perlu dirinya dan keluarganya karena saking susahnya ya Allah cukupkanlah mobil saya untuk dia dan keluarganya saya ikhlaskan tapi ya Allah kalau seandainya maling ini maling istiqamah Ya Allah jadikan pencurian ini yang dia lakukan menjadi terakhir dan bukakanlah pintu taubat untuknya. Itu doa saya. Dua minggu kemudian, gara-gara masuk rekaman ini, karena diambil dari CCTV, masuk ke YouTube, heboh di media. Semua wartawan pada datang. Sampai Polda Metro Jaya telefon, polisi semua telefon. Eh, ko hilang mobilnya ko tidak dilapor. Buat lapor apa? Melaporkan orang tidak merubah takdir. Sudah saya serahkan kepada Allah. Kalau sekarang bapa sudah tahu, ya sudah jalan aja tugasnya. Dicari, Al ditangkap orangnya. Ternyata mereka rombongan dan ternyata maling istiqomah bukti. 35 mobil berhasil dicuri. Dalam hanya dua bulan. Ini istiqomah kan? Istiqomah. Katanya ketika ditahan sama polisi Dania. Mana mobil Syekh katanya jual. Uangnya mana? Saya sedekahin. Kenapa kok sedekahin? Begitu saya tahu ini mobil Syekh Ali Jabir saya tak berani pakai uangnya. Masya Allah maling tapi saleh. Saya minta sama Mitru Jaya Kapolda saya minta dipertemukan. Saya ketemu. Tambah di social media kita berdua. Ada mereka berempat. Saya berbicara sampaikan. Saya tidak mau membahas yang sudah terjadi. Tapi saya berpesan kepadamu, mohon jadikan ini pelajaran dan mudah-mudahan Allah berikan hidayah dan Allah ampunimu. Saya harap kamu bertaubatlah. Karena apa yang kamu lakukan ini justru tidak menambah rizki, tapi justru menambah azab dari Allah. Mungkin bisa selamat dari azab di dunia atau hukum di dunia, tapi tidak akan bisa selamat dari hukum Allah di akhirat. Suami so, dia buluk saya dan nangis-nangis minta maaf. Saya bilang jangan minta maaf sama saya. Minta maaf sama yang di atas, sama Allah. Kalau saya tidak ada urusan, saya tidak ada tuduhan apa-apa sama Allah. Kalau Allah sudah terima pemaafanmu, Allah terima permintaan maafmu, pasti diampuni. Berarti kamu harus usaha terus untuk meminta maaf sama Allah subhanahu wa ta'ala. Dan saya dapat berita Alhamdulillah beliau, Alhamdulillah sudah betul-betul taubat. Ya mudah-mudahan. Kita harus belajar meniru akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.